Tekur fundarstjórn forseta háttvirtur þingmaður Þór Sari. Já, virðulegur forseti, ég verð að koma hér upp og kveða með hljósum þetta mál, fundarstjórn forseta. Hér er gríðarlega mikið hagsmunamál að ræða fyrir hópmanna í samfélaginu, útgerðarmenn, og mér finnst óviðeigandi undir þessum umræðum að háttvirtur þingmaður Ásbjörn Óttarsson taki þátt í umræðunni með þessum hætti. Hann er algjörlega ótrúverðugur í þessari umræðu þar sem að hann er útgerðarmaður og á kvóta sjálfur og hefur beina fjárhagslega hagsmuni af því að koma í veg fyrir að þetta frumvarp og þessi frumvarp fari í gegn. Og ég hef lengi gert athugasemdir við það að Sjálfstæðisflokkurinn væri pólitískur armur útgerðarinnar á Íslandi. Það birtist hvergi betur heldur en akkurat í þessari umræðu, og að hann skuli vera næstur á dagskrá eftir sjávarútvegsráðherra finnst mér algjörlega óviðeigandi, og mér langar að hvetja háttvirtan þingmann til þess að fá inn varamann í þessa umræðu á meðan hún á sér stað.